stöndum við fyrir framan litlu lopasjoppuna á Hellu í Rangárþingi ytra og ætlum að ræða við hana Berglindi sem eigandi hérna inni. Komiði með. Hver var svona upprunnin á þessari litlu lopasjoppu? Það var sko 2014, þá fékk ég flugu í höfuðið að opna svona ullarmarkað með lopapeysur og húfur og eitthvað svona bara fyrir fólk til þess að losa sig við það sem það var að gera, handverkið sitt. Og ég opna hérna í jaðrinum á þorpinu í pínu litlu rými. Prjónað þú sjálf? Ég prjóna mjög mikið sjálf og ég átti einhverjar 50 lopapeysur sem ég þurfti bara að koma frá mér. Og ég segi að ég hefði getað teppalagt heima hjá mér með lopapeysum sko. Og það er semst 2014 og ég opna og á sama tíma er að opna Hótel Strakta. Sömu helgi er landsmót hestamanna og brjála veður. Það var alveg kolvitlaust veður og ég seldi alla lopapeysuna mínar á einni helgi. Ég held að það hafi verið einhverjar 15 eftir frá hinum. Ég var náttúrulega búin að fá frá öðrum líka. En það voru einhverjar 15 almennilega lopapeysur eftir og þannig að ég hugsaði með mér þetta er bara gaman, held áfram og við hjónin ákváðum að gefa þessu kannski 2 ár og sjá svona hvernig þetta yrði. Og svo 2019 þá bauðst mér þetta húsnæði hér sem er náttúrulega miklu stærra og á betri stað hérna við Hringtorgið og við ákváðum í einhverju brjálæðislegu manju kasti að henda okkur á það og svo kom COVID. Og það er búið að vera svolítið bras síðan, náttúrulega ógeðslega mikið til af lopapeysum en rosalega lítið til af útlendingum á svæðinu til að kaupa lopapeysunar. Þannig að ég fór út í það að vera með svona gjafavöru, bækur jólin, leikföng og meira úrval af garni og við hjónin vorum svona alltaf að treyna það að hætta. Við ætluðum ekki alveg að gefast upp fyrir þessu COVID alveg strax, þannig að við tókum alltaf svona mánuð. Ákváðum sko, ok, ef okkur tekst að borga allt sem þarf að borga næstu mánaðamót, þá höldum við áfram, annars bara lokum við. Og í nokkra mánuði þá gekk þetta svona og þetta var ógurlegt bras. Og svo rétt, í nóvember 2020 þá ákváðum við að massa bara upp búðina með gjafavöru fyrir jólin, bókum, leikföngum. Þannig að allir sem ekki náttúrulega voru að fara í búðir í Reykjavík vegna COVID gátu í það minnsta haft jólagjafir handa sínu fólki og svo ætluðum við að loka þau áramót. En það er nú bara skemmst frá því að segja að það var brjála að gera og heimafólkið bara bjargaði mér og versluðu svo mikið fyrir jólin hjá mér að það dugði mér fram að næsta vori, semst vorið 2021. Þá komu útlendingar, þannig að þetta er allt svona tilviljanakennt, gekk þetta alltaf upp. Og ég var náttúrulega stressuð fyrir allan peninginn, alltaf. En núna sé ég bara eftir þetta sumar núna að þetta getur vel gengið. Og það er mikil umferð, mikið af góðum túristum og heimafólk líka. Þannig að nú erum við bara mjög bjartsýn og glöð og ætlum bara að halda áfram okkar striki. Var þetta alltaf draumurinn? Nei. Jú, náttúrulega draumurinn alltaf að vera prjónakona, sko. Af því það er það eina sem ég kann. Mér langaði að vera með íslenska framleiðslu og handverk og ég held að ég fari í það núna. Núna sé ég svona hvað gengur og hvað gengur ekki, hvað er meira riski heldur en annað í svona business og mér sýnist að íslenska handverkið, íslensk matvara og svona frumkvöðla vöruhönnun og slíkt, það er eitthvað sem að mig langar til þess að versla með. Það er vinsælt bæði meðal Íslendinga og erlendra ferðamanna. Þannig að ég er svona, held að ég fara að halla mér þangað og fara að gera búðina því sem að hún átti að vera í upphafi. Og ég er bara mjög spennt fyrir því. Hvað eru margir að senda inn vörur til þín af íslenskum framleiðendum? Sko, ég er með 150 manns á skrá. Sumir prjónuðu bara eina peysu sem varð of stór og þann sem átti að fá hana og þá kom hún. Aðrir eru að koma og mjög margir eru að koma með kannski
5-6 peysur í mánuði, jafnvel meira og þó nokkrar sem að prjóna bara 3 peysur í viku og koma með það. Og svona fram að þessu hef ég verið með meira og minna umboðssölu og bara þannig að það greiðist bara eftir á þegar varan er seld. En nú er ég bara farin að kaupa peysurnar því að pappírsvinnan í kringum hitt er svo mikil að það er eiginlega bara varla gerandi. Þannig að þetta er allt bara, já, ég bara hugsa að ég haldi þessu áfram svona. Og það einhvern veginn er aldrei skortur á lopapeysum, sem er svo merkilegt því að það er búið að vera skortur á lopa núna viðvarandi í langan tíma. Samt, einhvern veginn á ég alltaf nóg á peysum. Okay. Þetta er mjög sérstakt. Það er ykkur sem hangir þarna yfir mér og passar að ég eigi nóg. Og er þetta aðalega fólk frá Suðurlandi? Er þetta allt land? Já, þetta er svona mestmegnis héðan, en ég er samt alveg að fá peysur frá Akureyri, frá Borgarnesi og Akranesi, héðan og þaðan, Ísafirði, Þorlákshöfn og bara alls þar að. Er einhver sérstakur litur sem er í tísku eða einhver sem selst best? Nei, mér finnst það ekki. Það koma svona tískulitir öðru hverju. Gult og grátt var á tímabili alveg rosalega vinsælt. Blátt er alltaf vinsælt. Sauðalitirnir eru líka alltaf vinsælir en þeir eru vinsæli meðal Íslandinga heldur en útlendinga. Svo er, bláar og hvítar, það er alltaf voða vinsælt líka. Og því ég sé eina bleika og gula hana fyrir aftæði. Já. Hvernig gengur að selja svoleiðis peysur? Það gengur alveg rosalega vel. Já. Það er svo mikið af fólki sem bara hugsa, ég er hérna á Íslandi og ég ætla að kaupa mér eitthvað svona statement. Ég fór til Íslands og keypti þessa peysu og hún er svona, ég mun aldrei týna henni. Eða húa sem er með einhverju svakalegu kögri eða einhverju svona mjög, það er mjög algengt að fólk vilji húur í einhverjum brjáluðum litum því að það er svo auðvelt að maður tekur hana bara af sér en maður er komin á fund, Þetta er svona einstakt alveg. Já, fólk er að leita þessu. Skrautlegustu sokkarnir, þeir seljast alltaf fyrst. Skrautlegustu vettlingarnir seljast alltaf fyrst. Þú ert nú í litríkjum peysur sjálf. Já, þetta er nú peysa sem ég prjónaði á mannin minn og hélt að hann myndi nú nota þetta rosalega mikið. En hann stendur bara svona eins og hann sé með lís. Ég get ekki verið lís. Þannig að ég nota hann bara. Já, svona alltaf mismættu hvort að fólk geti verið í svona peysum eða ekki. Já, og það er alveg, flestir geta verið í þeim. Ekki öllum líður vel í þeim fyrir en eftir x tíma. Þær eru náttúrulega stingandi, en þegar þú ert úti þá finnur ekkert fyrir því. Það loftar svo vel og þetta eru bara náttúrulega bestu flíkurnar. Þó það séu rennandi blautar, þá er þeir samt heitt í þeim, þeir halda þeir heitri. Þó að þú standur úti í beljandi rigningu. Þú getur sofið í þessu, þú svitnar ekkert í þessu. Það er bara þannig. Og náttúrulega ullafeitin, hún heldur þessu hreinu. Þannig að þú þarft ekkert alltaf að vera að henda þessu þvottavél. Þú svona kannski frískir upp á hann öðru hverju, þá er maður ekkert alltaf að þvota. Ertu með eitthvað svona eitt ráð fyrir fólk sem er að velta fyrir sér hvort það eigi að fara í íslenska framleiðslu? Bara láta það, vera bjartsýn og bara opna eitthvað geggjað handverksverkstæði á Hellu. Takk fyrir að segja okkur frá þessu. Takk fyrir komuna. Gangi þér vel. Takk fyrir.